yakubo twarabaditse genda wigishe abadeklara ubigisha karanga mutima ndaze gatari bose mugihe cyo kuja kwigisha kunyuruza amaduani kuza amafaranga kuri duani kuja kugira ama minoration de valeur kugira ama minoration de quantité kushisha amakamyo ku declaration bagacisha amakamyo 10 ibyo bintu birateye isoni muri iki gihe tugezemo. Bariba bakiba umutanga kori bakongera bakiba na leta ko nabazi baraguhenda ngo bagiye kurihira miliyoni 10 bagenda muri akakuta mufuko agenda muri leta akubita miliyoni 2 urumva yivye wewe yamuhaye wagutumira bakudedwanire akongera kibara y'amakuru yakuje kugira cyangitse ko mu deklara kenshi ntashobora gutunganya ibyo bintu byo kwiba kuri duane atarifatanije n'umukozi w'ubwe akenshi barifatanye bashobora kuba cyangwa n'ibyo ariko akenshi barifatanye hamwe badare ko burindwi dutakaje miliyoni zine burindwi cyamwumvira ariko twe turajya hehe mwumva twozo kwize amafaranga mu gihe cya leta gute kuri buri kamyo ijana ziciyeho dutakaje miliyoni zine. Ibyo rero bityokorwa hamwe abakozi abobere bose buri runani abantu bafatikanya nabo kuri n'abadeklara n'abaverificateur bafatikanya n'aba conseiller fiscal office n'abunzi hamwe ngendo boyiheba bose nta nkeka amakuru y'amatariki mu cya leta yo gwira n'abantu bari kuba abatanga kuri bafite ibyo bakora bizana amafaranga mu mifuko yabo ariko bagize ingendo yo kushaka kwitungisha babanje gusahura igihugu mu kunyuruza amakori mu gusamaza abakozi b'ikigo obere mu gutanga rushwa mu gutanga ibiturire mu gutunganya fraude ku mipaka mu gutunganya fraude y'amakori hagati mu gihugu. Abantu barahari mwumvise yuko hari abo tumaze gufata bagira usabe rero abajeje igikorwa muri obere murushizeho inguvu yo kurikirana abo bantu kuko bariko badusubiza inyuma. Iyi mboroka zoza igihugu giteye imbere ntitwoshikiye tugifise abantu bacimvira yuko bazotera imbere ari uko banyuruje amakuru badandaje batanga ikuru. Iyi mboroka zoza ntishoboka. Turateye akamo rero abantu bikebuke bahiri iyo ngendo kandi ko leta igiye gufata ingingo zikomeye buhasha zo kubatesha umugambi mubi. Twiteze yuko ubuhinga bwa none gutoza amakori dukoresheje iyi facture electronique nirumva nabo bace bateka umutwe ingene bayinyanyura kugira ngo banyuruze y'amakori hagati mu gihugu yategeye. Yumvira umuntu arateka umutwe kugira ngo ahinyanyure ibyo twateguye kugira ngo tuzamo amafaranga mu gihe cya leta nawe akarondera inzira zo kubanyuruza akoresha n'ubuhinga bugezweho kugira akunde aburaguze umugambi w'igihugu. Rero birasaba yuko twe dushira uko hamwe kugira ngo abantu twakinege. Umugwi wa gatatu yavuze muri za nzitizi nabafasha abadandaza n'abagwiza tunga. Abo bantu baragisibije abo bitariza Jean Antoine cyangwa les déclarants nabo nyabadete hari yabayerekana abadete ari gaho yaje utwara abadete ni hari yakubo twara abadete genda wigishe abadeklara ubigisha karanga mutima ndaze gatari bose mugihe cyo kuja kwigisha kunyuruza amaduani kunyuruza amafaranga kuri duani kuja kugira ama minoration de valeur
kugira amamiliyoni de quantité gushisha amakamyo ku dekarasiyo bagacisha amakamyo 10 ibyo bintu birateye isoni muri iki gihe tugezemo. Abantu basaba ko dufashanya tubatuze muri umwuga wanyu ko barawuteza ubwa bariba bakiba umutangakori bakongera bakiba na leta ko nabazi baraguhenda ngo bagiye kurihira miliyoni 10 bagenda muri akakuta mufuko agenda muri leta akubita miliyoni 2 urumva yivye wewe yamuhaye wamutumira bakudedwanire akongera kibara y'amakuru yakuje kugera cyane urumva yuko batajyamiye leta yonyine n'abatangakori barabagiraniye ndabeshe suko babikora ndabeshe baba muri douane suko babikora nuko nyine babikora. Abantu rero ivuko dushinga ubu hamwe twatuze kuri douane nta kibanza bahafise muri abadete nta kibanza bafise mu mwuga wo kudedwana kuko bashinzwe gufasha douane kumenyekanisha ibidandazwa kuri douane kuko umuntu wese azanye ibidandazwa niyoja kuri douane umuntu wese yimenyekanisha ibintu by'uko abenshi n'abazi no gusoma no kwandika ntibize amategeko ntibazi gukoresha ubuhinga bwa none. Abantu bategerezwa kuja hagati ya ube na n'umutangakori n'umudandaza agomba kuvana ibintu by'uhanze cyangwa gushora ibintu by'uhanze mugabo ukaja hagati kugira ngo yibe impande zose aho nabo badafatanije n'uzanye ibintu ko kenshi barafatanya. Abantu nta kibanza bafise birasaba yuko tubatuza mu mwuga wo kumenyekanisha amakori kuri douane. Hari n'abandi rero bafasha mu makori hagati mu gihugu aho bita les conseillers fiscaux. Abantu nabo nyene bafasha mu kunyegeza ibidandazwa mu kunyegeza ibyakozwe. Abantu ni inzitizi ni intambamyi ku iterambere sinzi ko bafise umugwi bahurikiyemo barafise shirahamwe yitwa nguki yitwa OPC sinzi kandi OPC nyene ngabo bajya ba conseillers fiscaux sinzi ko ari OPC igihe bari muri OPC bari bari kuko muri OPC ya professionnel comptable nawe nyene nishoka ko bita ba professionnel comptable kugira ngo batunyuruza amakori yose akwiriye mu gihe cya leta. OPC ari ngaha none yaje hari muri OPC ari ngaha ubutwara OPC ni on est professionnel comptable bategeza kudufasha kwitandukanya nabo bantu kuko nabo ni intambamyi kwiterambere. Bategeza gufasha umuntu wese atangwe umwuga w'ubudandaza bakamufasha gukurikiza amategeko bakamwereka nyene atunganya ubudandaza bwiwe agashiramo inyungu yamaze gukuramo ikori n'itagisi agomba kuzotanga mu gihe cya leta mu gihe rusange tugita mu gihe cya leta mugabo ni igihe rusange kuko gikora ibikorwa twese bikeneye. Abantu rero ni intambamyi muri twara OPC rero niba atari hano turamutse akamo n'abadete n'abandi bajejwe leta cyasandwane turati akamo abo bantu byukuri babateshe iyo ngendo mbi yo kudusubiza inyuma. Dushaka gushika kubona kazo gifise abantu mu gihugu bakora nkuko kandi ni benshi ari umwe byo heze bikagendeka mugabo bamaze kuba benshi urumva ko bibaye intambamyi ikomeye. Tugashira inguvu mu buhinga bwa none nabo bakarondera ubuhinga bwo kuduhinyanyura. Rero ni inzitizi ikomeye kuko buri muntu Imana yagwebanye ubwenge bwinshi Imana yatoranye mu gashukaye. Rero iyo umuntu yitumye gukora ikibi agikora kandi kiragira ingaruka nkuko umuntu yemeje gukora iciza agikora kandi kiragira ingaruka nziza. Rero abantu bagira imigambi gukora ikibi igihugu abantu bikuri takwiye kubatuza mu bugira kane n'abakozi ikigo obeye naho nyene urongoye ikigo obeye yabivuze nanye nabashikiriza ubutumwa banyereshwe mu cyacu Burundi avuga bati ikigo obeye kisubireho
kisubireko naho bavuze ko ari abagiye abagenda batusahuye hari abagumanye iyo ngendo mbi yo muri douane gufatikanya nabo twavuze ko umudeklara kenshi ntashobora gutunganya ibyo bintu byo kwiba kuri douane atabifatikanije umukozi w'urwego akenshi barifatanye bashobora kuba cyangwa n'ibyo ariko akenshi barifatanye abenshi abanyakuba abantu bambaye umwambaro w'urwego hari ni kenshi barabifatanye si mwese ariko harimo abo bifatanye harimo ababorohereza yaguze amakamyo 100 urumva ni echantion y'amakamyo make mushoboye kuyigira ko redressement y'imiliyardi 4 amakamyo 100 ntakwiye ni n'amadekarasiyo y'indwi imwe hamwe bazana ko buri indwi dutakaje miliyardi 4 buri indwi cyamwumvira rero ko turajya hehe mwumva twozo kwize amafaranga mu gihe cya leta gute kuri buri kamyo 100 ziciyeho dutakaje miliyardi 4 ibyo rero bityokorwa hamwe abakozi b'ubere bose buri runani abantu bafatikanya n'abadeklara n'abaverificateur bafatikanya n'abaconseiller fiscal ou fiscal nabunzi hamwe ngendo boyiheba bose nta nkeka amakuru n'amatariki mu gihe cya leta yo gwira rero leta maze kubona ko n'amafaranga twagerageje gukoresha uyu mwaka atari karinjira mu gihe cya leta nk'uko byategekanijwe ngombwa yuko tubaha ubutumwa kugira ngo abakozi mu rwego bisubire ko bose mucungane umuntu umwe arimo ariko nkuko namara bibabwira yisazi iguye mu kirahuri cy'amata sinibaza ko usubira ku kintu abantu amata sinzi ko isazi iguyemo bisesa byose umva rero nahaba umukozi umwe nahaba umukozi umwe kuri douane ariko arakora ibyo bintu bifata ko ari douane yose ikora nabi niyo mpamvu tubasaba yuko nawe bari umwe mu mudori mukamukuramo tumukuremo nawe ngo ducafuze sibyo gaye baziko bw'inshuro nyinshi uwo rero ubutumwa buvuye ko nashobora kubona amankure n'imigozi y'ibirato rero abakozi b'ubwe usubire mu banaye mutera iteka ikigobe kugira ngo ushikire iryo hangiro mbere munaneze ko ikigobe ni cyashika aho giteza gushika ubuturage amafaranga muri leta dukeneye wavuze yuko ufite ihangiro y'imiliyardi 2,540 mugabo muri leta dukoze ibikorwa bibayabaye uyu mwaka twari dukeneye imiliyardi 2,500 aho twari dukoze ibikorwa bibayabaye ubu hayitakoze byose naye bitakoze byose tutatanze ifumbire ikwiye mu gihugu twatanze igihugu yengaye numva kwihangira ikiri kure nibaze mutwarashitse umara tuteza ko umwaka niba ari 2,500 mwaka uzabizwa ari 3 birenga gutyo mumbe ko tukiri hasi aho turashi